CVTL servisu hamutuk ho Cruz Vermelha Austrália fasilita treinamentu kona-ba envolvimentu dijitalizasaun no lansamentu ba Microsoft 365 ba membru CVTL filiál sira. Sekretáriu Jerál Cruz Vermelha Timor-Leste, Luis Pinto hateten, atividade ohin loron ne'e halo lansamentu ba sistema finánsia, liuliu sistema Microsoft 365 ne'e buat foun ida ba CVTL atu uza ba programa sira ne'ebé mais avansadu. Aleinde ne'e, fó mós formasaun ba sira kona-ba oinsá utiliza sira-nia konsentralizasaun no utiliza programa foun ne'e ho finansas ninian. Sin, atividade ida ohin ne'e, liuliu ami halo lansamentu ba ami-nia, hanesan, lansamentu ba ami-nia sistema, liuliu kona sistema kona-ba finansas ninian, i nune'e mós ba iha sistema ba Microsoft 365, ne'ebé maka katak ida-ne'e hanesan foun ida ba Cruz Vermelha Timor-Leste, ne'ebé maka ami utiliza programa sira ne'ebé maka mais avansadu liu, para atu bele utiliza para programa sira-ne'e bele la'o to'o iha ami-nia filiál sira para atu bele suporta liu sira-nia programa, atividade sira-ne'e hotu. I mezmu tempu mós ami iha hanesan, iha lansamentu ida-ne'e para atu bele oinsá mak bele fó halo koñesimentu, fó formasaun ba sira, oinsá utilizasaun kona-ba dijitalizasaun, i utiliza mós ba programa foun ne'ebé tantu ba finansas ninian, ba programa oioin ne'ebé ba futuru katak CVTL bele utiliza para atu bele dezenvolve di'ak liután ami-nia programa sira ba oin. Ami iha hanesan, iha lansamentu ida-ne'e mós hetan fundu. Koordenadór CVTL Filiál Dili, Martinha Mendonça fó agradese ba ekipa CVTL ne'ebé fasilita ona fasilidade hanesan laptop, hodi bele fasilita sira-nia servisu iha kada munisípiu. Agradese i apresia ba ekipa IT CVTL ne'ebé mak bele fasilita ona koordenadór filiál sira, ami ekipa, bele hetan fasilidade maka hanesan laptop, no mós bele utiliza Microsoft Office 365, hodi bele fasilita ami-nia servisu iha kada munisípiu bele di'ak liután. Apresia ba ekipa nasionál, ne'ebé maka tanba ida haree kona agora daudaun avansadu iha área teknolojia, ne'ebé maka mais dezenvolve. Entaun, ekipamentu sira ne'ebé maka utiliza ba servisu loron-loron mós presiza apoiu ba ita-nia servisu loron-loron. Programa ne'e hetan fundu husi CVTL Austrália, kuaze 6000 dólares amerikanu, hodi sosa sasán dijitalizasaun, hanesan komputadór, hamutuk unidade 30, ne'ebé fornese ba kada filiál, hodi utiliza ba servisu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.